bandon loan bo tong asal loan bo Pali ya ka pali pali tamor rokoi tong sa masa deh An bisna sing kyang rok nai ta. tam nin bisna thani nang ani bisna trin sim thusi di ang trin sim tong sinai Tam ni sang kan ni bisna le te pada thak to na ni bed ka bor suze ro kai nan bed ka bor suza kai nang thui tong na ni. kok ta bang di thani Tam thang ma ya an. thani nangar thani o ni ni ala ni ri rok not de or ta tong si Ah kyang ke bor tong se san ri ro khai. kok ta bang de thani asuk asuk ra di tu Onasla sabno tui pheu ka sa bo Sido sinyale sabjana phacha ka sarok phan buthang la ko ku salang ya bena sla o ba kusuni room ma hap thang la kya un phan chaya ba boron mutui phekya Nalama dara ya dan bisna se si so ka. Tangga Sido ana si bino bisna menam suze ja ro thang ni sai tong go. aga bini bisna jugo basa suza ya ga ya te suya mang thubayo hor kutuk tu phaya na bisna su sui por sir ke thuna ng ko ya o burgi sabba Sido suri sanga se kanjang lu bule tu si phai kana. nungla ah baba tama phaya ko sasin simin huma ne kok se khaya o an busla masa bayang besan sing shu ko bo khana ya oi baba ya phai gala oi phayo tong ra di phai tong te buri tui phai jau khang kai tam khai se cha ra na bo oson tui thar phai ka sai me ang la o mari ko tong tu ma bang rin tong ka nang asuk tu tong nang kok sele phai kana tamo ta le lung sa kam nang nu hunta na asu di ba kok lam sam sala na ya di ba 사부사 어버를 사가신도 간다 사부사 살아도 고르게 이거 tui phei ka ta te tang han sa ms nang tong no ko borong kai tui phek야 뭐라 사가신도 불이 tui phek잖아 ai thân bà 버리디 오늘 뭐라고 꼭 가이다 buini parawo aro bolong kana lama kana marai tong kai ba parang borok nugui romit langi chu kai motayo kulum riwai changa chunde kan dong kai ba tui ma phekata nung hai butu ade ta mage nung am te khajari tongsa ko bor sben mo ko ba am te rok nan se kan ke wan phung na ya di ba nang ha omong kom khala sme sen phai na bo figur da kuk phai na gere di amle bat chiri gati ko bor sben mo ko ba khasya respon phurang jai o buino mai baknai rok rawi koi bazat bere jakitam khamu takta mai sana sana borele tui pheka takta mai sana na bagi sana ne nung tui pheka bo ta gui jur khai ri so ho ngang ka ba ma tu sinen ble tu yang kai tang nai sa aro o tabu pension rang bo kaya ha o tem san se par khanya man khame yang hoduk satuk bere ya na ko rong khana sesu mun para bere ya na buri bere ri ho jaga na tabu khai tong di asuk koi me yang lai han pension rang na sa ng koi me ya ho masala par khai na kam ma khai ne kanan chin kam khai akon buji yang kai boro ba hi kong salai sa ata wang kai betul hin tu be hai kai salai to buiri shi dong kang ma to ne jeng man kan sal chuk thak ka tamu toi ba se bo jang no pro se ya tamu bo hei basa di basa hei basa di ba Tamu ta mamui sung ya de no ko borok bura buri tongo amunai bo tongo puri tongo kisa mamui sung di basa ta mo basa di ba aske thuwa haida sarak ta baji tongo ah smutri phai do chobona gisa. ai di hei basa de ta mo basa aske thuwa haida bro muncho Tamu masuk ke mang song di ba amunai tong bla sa ko song da. ai di nung nok ni hamjak ble nung kisa phumo basa ro song ni khadi ta ta mo bong no basa ki ko khai tongo nung kisi tong ba Tamu ang kuri ko sap song sa. nung kri phru abala ta ta tu nok ni hamjak ble nung kisa bong no songai sai kisi bor bo cha jang ble nung la thuma ni se pa
horo thuano mobile naye 11টা 12টা basawana 8টা 9টা nge ba ke ngasa nang kaisa hamjuk le ni nok ni tong tei de nok tong tei de ngabe ta si ba si ko bla sa no ko la no je ba si tu am se ke se ka no ang kri ko tam no se le to are no boang bu jong na khai tu mo no ko na ko ko sa akon pasari dadi pasai mawi song ni ang thanga ni basi tu bisa ke bora ni ba si tong na ni ta khon si ba sa ya khu basi basan desa si du sung sa mai mu sona ki sil tong mo baus ka hamzu phain de ba hain to ta sing ma hain dara bai kok bang lai tok la yo ta sing ga ba sa ri hin sama se doi si ba sa mi ya ni mo da sai to sung song ga la che ga phai cha ba tu to mai mu song le to to hamzu ka phain ni mo ta mobile lai to sa oi ri suro ga hi ani ori no ke suri ba phùng lý chỉ biết cái đang cười còi xếp xếp bên này đi đằng suy mà nó suy biết à pa no wo ma no je nung phai ma wa cha ba ri suri ya suy gì dàn đi ulta nim di si suwi ang ma du boy bak sa tu kai bin di no se ang se suwi nung la mai ma de da le nung phai ga ni ang ki sa samai pa le ki sa su no tam kha ba suy biết à suy đi buji ka nong no fudda si ang ma su ne ang tin samai krai ma na ta kai nai si no oi itu nung di ani ori no ki sa suri do ori no suri di ki cha ang ni suna ni ba sing bian tha sa bon suri me da bon saya au sile nung suri di ko do ang samai krai ta bu ba si phai ma le ang ti sing sau ka ang si ma sunan sau ka suri di kok ta ba na no mobile ki sa khai mon ni da sao nó mua lý khai ra sao sao nungri si suyang ka ba mobile li sa khai ni ni pan di ma sur ne cha la sa tu nung tin sa ka ta để ăn cái tăng khai đi à sao nung je phai ma na di de suri di kok ka khana na nan kok sa khana ya tu ran mobile non pus punu ke tăng sao bro di ke suri ke ti ba sao nó khai để ăn mua bữa đi sao nung sa bi kok sa nan ba ge ta ba ang tong na la agi su de hello hi nglai yo ta bu ta nang ya le no ko tong in tong la ang tong num phang luk tong la sa la din no sao mà ăn cái nãy nhà đi bà sập sập ta haiตัวsao tam no nai na ni tam nai na nang mobile la khai khai te le nong ni kam la khai ti ya ani ba batar ba ka mu pension rang ro thang ma na gine bile rang do no khok sak ri kya khati chala nya bo ở trên này tuition fees bo san tong phai ka nai di thang ke kai ma che thang sa si bile ben bong bong ya sam sa kan mai ra kun kurchari hodita ang abo tak sam ka tang bang no oh ma to no sa ha ri wa no ma tu iko nu pharong no kicha mai khuri ri ga kicha tao mà than ma tu nu phano kicha mai khuri chari ka re ang o kicha mai kwai ta ning ko bayan ang phai no than ma tu kicha khuri ri ga nu pharong anh em bài đó đi bảo lý theo xong giặc tổng ổn nó có gì cả này cô này em lại thay chồng cô tao mà nó mang sạc nó không lại cho lấy mẹ được ba mà này tông là sa hai che bon khata ki me di ba nó mang nai tong lai je ha jaga hangkai ang krip lu ka tam no sa ya tong kam sa ga nó mang ta gi la yo ma o hamjuk ba akta jan jar sible anu sla kobor am tingin berak roh jak nata hamjuk bunyo tikia na kunu sla ka tin berak jak nata pera sible pera ro hambu kuthung sai tong ma ya sai tong ha nung ba bonus sakai bonus ke bonus bet ha hamjuk ba wa sho shu khuri sar thu kunta bagra somo maya khaya jar bure peret hamjuk sa ba dora kun dot thani kai dia ang ko somai mar galak si mai khop cha bon sai khana ma sama bo maru chuko ma kuri ga o than koi bo yakar maliang dai uf